tea, tea bai momo. Tea bai momo chakha khe tamo. Phung kaham, tini teisa haino haino lamsogo this YouTube channel. Norok khakla kaham tong phaina bagwi. Bo teisa tini third day, borok thani final day, mane Sunday ta worship bai. Worship bai kisa training tongo, hwnkhe abo tini paisinai 4 PM rogo painai. Miyani ani je vlog o norok kisa ani audio o khorang khana khana abo AC ni o nobar phaimani. Amo ang tabuk simi khe care khe tonsinai. Aro ani yak klai tongkha blam bai khe abo kisa khorang phai tongkha. Hwnkhe tini to worship day, norok jotono church rogo thangwi busy wngkha na, tini nogo kebo kwrwi, jotono ang nokholjak mang. Ang simi no tini thanai, thanai bo miyani haino. Hwnkhe kisa late simi tongkha, actually tini 7 ni simi class start wngmani dong, ang to phungo bachanani onek problem ani, tamo sanai. Abo hai ta, onek problem mane no, o adjust wngya ta loi kwrwini bagwi se amo, hwnkhe room bo separate khe thukla, hwnkhe kebo sojanai kwrwi hai ta. To jai hok, bo thangwi worship ni pore ni je class tongmani abo khe attend khaisinai, hwnkhe tini aro special number miya je song swrwngmani abo bo tongo. Miya to mas mansuk liya ang a song no. Hwnkhe sai miya ang bachai si manglak ma tongo tini. Mane a perform khainai rokni dolo. O hai ta. Jai hok, seat belt warning phai tongkha, rwina gana. Hwnkhe phaidi chwng tabuk direct Borkathal thangwi ma laisio na. Ang oro manjak liya tini. Ang Borkathal thangna. Borkathalo. Tamo bike klaijak de. Bike tamo swnarjak de na klaijak. Aro program tongo association ni. Ang thangna. Thangna. Getting our president, I would like to request our brother Ovidia. He came with our resource person. I would like to request, please come over here. We also want Lekino bobo sikla dong. Bobo music simi tongo. Hwnkhe ang koine president. Hwnkhe hambai, norok aswk no hambai. Jorao abo hai khe Sadhu Paul Ephesian motha tei ang tei kaisa Kolosai porimani aroni poito khlai phainai Christian motharokno, Colossian motharokno, Ephesian motharokno, aro poito khlainairokno belai kheno jul rwkha. Kawani wngkha namo. Chef wng tongkha o seno. Kainwi da manager. Mas ma naithok nai. Nini yakon cha bagan rok kwrwi bwskha da. Amo no. Yang mai bagan dong, mai. Mai bagan. Nanya ta. Ih, ai go pusing nanya nanya. Sini gari sebelah ha. Gari ni nok omo koi din bagwi? Saltam. Saltam bagwi ya. Ini last. Saltam. Ini khe kutuli sanai cha. Phone bunai. Jangan sana. Do satung tung do. Kan sana. Do. One, two, three. Taisa. One, two, three. Wide, wide. Wide, wide. Wide man nwng kolok kanai jat khe bukha. Half drop o je amtwi. Borok mo bo puila on plan khaijak ya, ulo se tulu tulu plan khai. But ano ta room hai khe sram tongmano, saka amtwi khe twi. Rest house. Main khe. Ani mung Aman Debbarma, ang Majan Botiksarani. Ani mung Aman Debbarma, ang Majan Botiksarani. Tamoni mai chakha? Tok bahan. Tongthok, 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 hema tongjaknai tei ko. Ma poknai tei twrwk twrwk. Poknai. O tin bus ni twi phaio ko actually. O tin motha ka ya, mane bojo jak phaio ar twi phaio. Khibi nai hai tei ko. Ang ni abo. Ma tu. Abo style. Ina ani bwskang bwskang, ani ukuluk ukuluk o gari. Kwchangma kha ta min khe. Tini Jamilwngni borok nograi kabayak jotono. Nwng chajak nabla tini phai. Acha. Kalbari sabai mani. Kalam tino. Hambai. Nabai de, nabai de. Ha? Nimo chakni da. No chakni no. Ang o ri rohor hingke mairango. Dalan. No. Teisa uklugo, teisa. Amtwi khe. Da. Da, bwsa bai jana. Ang selfie na sinta. Last o. To ready do? One, two, three. Ya, 200, 200 khai, kisongni borok. Borok decorate khai bla. Kamina belai ta, kamina. Aman, tata. Hey, see you. Aman chwng rwla, light. Mulai sino. Oh, naithok khe. O headlight chwng phuru khai, om chwngo, kwcharni. Iko, tongo de. Omo. Headlight de. Kwchar. Omo naithok kha. Unique tong da. Oh. Acha. FZX na? Chakha. Tata. Tata bondhu. Thik ase. Jamilwng ni borok rok thangkha. Jamilwng bai ABDC khe kisa mix bla. Ang bagwi borok ma phaio. Ekdom sal naithogwi tongkha tabuk. Yang dogan kwtal ni. Ko tray rok kwtal. Manwi to dam wngya khuna. Emne naithogwi tongkha. Tamo feeling liya siro yang side kaisa. Tabuk jorani kisa chwng outing thangna. Coffee rok akorok nungwi phailaigwna. Ang city tigi kisa kogano. Female song kono thok. Ito an be bai chwng kisa nokholaigra nokho. Yang suja lama. Tini yang pandao thangwi kisa tired wngjak. Haiphano saringni nobar chakha hwnkhe kisa energy phainai. Aboni bai khe chwng tabuk kisa nokholaigra. Oh, dum biryani da? Kujugon tehe comfortable wngmani. Nwng mo chabai ang hwnkhe dustbin ni da phagona. Chabai amo jotono ani yago phaibinai. Suriya ko da, acha. Gai tini music class pai bujak sobai khe Abhinagar da nai hi Abhinagar Nandanagar se. Nandanagar ni o chathai nogo. Yalok tidi porni bo lunch khaisai khe. Bagwi bo dinner bai ako mix khaijak sinai. Bini ro yathek rok tongo do. O, color color le. Khoi chanai. Khoi chanai bo chabai khang chanai. Chabai khang chanai. Bono ang chabainani kisa chances kom nangjago, aswk kwbangma bo sino mangla khaima tong. Bini bo bwkhnai lok tongkha. Lokha. Je montang thama dino rana tongmani rai maliya ta dino. Tini kha date. Calendar o black de hini ang amo save khe dorsi. Acha, thik ase. Date kwrwi kha calendar. Color o ekdom thas keno. Chwng tini 34 bai kisa pin bo generate khai thanai ATM ni. Tabuk nai tongni bai khai. Nice. Ang khe jotono ayun simi. Acha. Kaman pore? Ono momo chan kaisa trick ang phunukan do. Omo wngkha tea, tea bai momo. Tea bai momo chakhangwi tamo. Adini lorja sungwi, adini momo tamo ni tamo ni chai momo ni momo. Tea bai momo. Taste ke different no phai. Hey, hingke nogo sokbaikha, norok tini nukha na, Bible, sorry, music class paiya kui, kisa gathering khailaikha, Jamling circle ni ani friends rok bai. Hingke tabuk yagulo, kisa side o outing nokhorwi, chamung kisa chakha, cha bai momo cha, chowmein chakha. Hingke taste thogo abo hai ta, hingke tabuk, nogo phai mairok chabaikha, hingke tabuk ang kisa vlog edit khai tongo. Edit khaibai nokno abo ang khana phung phunuk rwsinai, hingke phaidi. Khanani tei chwng next vlog o chwng teisa malai phinai, hingke tabuk sosoro norok ani channel subscribe khe khlai, please khlai rwdi subscribe. Amo hai khe tei bwskang video rok nukgani. Hingke chalo aswk nung sidon, tei bisi kok saliya, tini video no pairi sinai, jotono no hor kaham and bye bye.